Mata upu e tolu se fulu. O le fata e mua i mea manongi o le taulanga i Saraelu. E te whaia fo i le fata faitaulanga o le fata e mua i mea manongi. E te whaia i le la au o le setima. O le kupita e tasilo na umi, ma le kupita e tasilo na lau. E whai whaatawhawha, o kupita e lualo na mawalunga. E whaiona nifo i le lava mea. E te ufi ufi fo ia i le auro le lei, o lona ufi, ma ona i tu e so ai, ma ona nifo. E te whaia i fo i le pale auro e whaatari o li o ai. E te whaia o na mama auro e lua, i lalo lona pale, i ona tuli fata, i ona i tu e lua e te whaia. E whaima mea surua i amo e amo ai. E te whaia fo i o i amo i le la au o le setima. E te ufi ufi tia i le auro. E te tuina i luma o le ie pui pui. O lo i luma i le anto la au o le tula fono. I luma o le nufo o le lofa. O i lunga o le anto la au o le tula fono. O le mea lea tate feta ia i ma oe. E whaamu fo i e aurona i ona lunga. Mea manongi i taia o malava. Pe a teu teu e ia o la mepa. Ia whaamu wa i le mea manongi. Pe a tutu fo i e aurona o la mepa i le afiafi. Ia whaamu wa i e ia o mea manongi. O le mea manongi lumo i o vai le au noa. I o tautu pulanga a muli. Aua tau te whaamu wa i mea manongi ese. Po taulanga mu. Po taulanga i mea e ai. Aua fo i tau te sasaa iai ni taulanga i mea inu. E whaia fo i e aurona i lungo ni fo le fata o le tongiola i le toto o taulanga. Mo le anga sala i tongiola ai. Ia taitasi i tausanga. E whaia i o le tongiola i o outotu pulanga amuli. Ia taitasi i tausanga. E sili o na pa ia lea mea i a Iova. Ua whetalai mai fo i Iova ia Mose ua whape mai. A e Faitau i le whanaunga i Saraelu. E whaatatau i e ua tatau o na Faitauina. I lātou taitasi ma au mai o lātou tongiola i a Iova. Pe a Faitauina i lātou. Na i o se mala i ante i lātou pe a Faitauina i lātou. O le nei, le mea lātou te taitasi ma au mai. O e ua Faitaulia, o le vailuanga o le sekeli, o le sekeli lea o le malumalu. E lua fulu a kiwe o le sekeli lea. O le vailuanga o le sekeli o le taulanga lea i a Iova. E taito atasi uma o e Faitaulia, e afua mai e ua lua fulu o lātou tausanga. A toa mai e ua mātutu ai. E avatu i lātou o le taulanga i a Iova. Aua le whaatele le tangata maua. Aua foi le whaititi e le tangata mativa. Na o le vailuanga o le sekeli lava. Pe a lātou avantu le taulanga i a Iova. E whaimo o tau tongiola. Ia e ave foi tupe tongiola i le whanaunga i Saraelu. Ma ia e au mai e whaia i sauninga i le whalewheta whai o le whaapotopotonga. Ina ia whaia i le whanaunga i Saraelu. Ma whaamanatunga i lumo Iova. E whaia i o tau tongiola. Ua whetalai mai fo Iova ia Mose ua whape mai. E te whaia le tānoa apa me mea. Malona tūlanga i le apa me mea. E mulu ai. E te tuina fo i le vāo le whale whetā whai o le whaaputupotonga. Ma le whata whaitaulanga. E te sasaa i ai le vai. E mulu ai a rona mau nā talii. O lātou lima atoa mo lātou vai. A lātou wō i le whale whetā whai o le whaaputupotonga. I lātou mulu i le vai. Ne i lātou wōti. Pe a lātou whalatalata fo i le whata whaitaulanga. Lātou te au nā i e susunu ai le taulanga e whai le afi i a Iova. I lātou mulu fo i o lātou lima mo lātou vai. Ne i lātou wōti. E whai fo i matu la fono e whaavavau ia i lātou. O ia malana whanau i o lātou tūpulanga a muri.
ua fetalai mai fo Yehova ia Mose ua fape mai. O oe fo ia e ave mea manonge sili o na lelei. O le muro lelei e 5 selau o sekeli. O le kinamuni manongi fo o le vailuanga o le mea. E 2 selau ma le 50 o sekeli ia. O le kani manongi fo e 2 selau ma le 50 o sekeli. O le kesi e fo e 5 selau o sekeli. E tusa ma le sekeli o le malumalu. E tasi fo le sinu o le olive. E te whai ai fo o le upa ia e wha uai. O le upalu fe filo i le whaiva o le whai mea manongi. E whai mau upa ia e wha uai. E te wha uai le whale whetā whai o le wha putupotonga. Ma le atola au o le tūla fono. O le lao ai fo i mana mea uma. O le tungala me pa fo i mana mea. Ma le fata e mua i mea manongi. Ma le fata e whai ai taulanga mu. Mana mea uma. Ma le tānoa malona tūlanga. E te whapa ia ina ia mea. Ina ia whai ma mea sili o na pa ia. O mea uma lava e papa iane iai. E pa ia lava ia. Ie e wha ufo ia aruna mo nā tali. Ma ie e whapa ia ina i lātou. Ina ia lātou whaia le whaiva o si taulanga ia te au. E te tautalātu fo i le whanaunga Israelu. Ia whape atu. E whaile nei mea mau ue pa ia ia te au e wha uai. E o o tautu pulanga a muli. Aua ne ililingi nei tino tangata. Aua fo i nei o tau whaia se mea whapea. E tusama le nei mea. E pa ia le mea. E pa ia pea lava ia te o tau. O se na te palu fe filo i se uu whapea. Pe wha ui nai se tangata ese. Ia wawai ese ina lava ia i lona nuu. Ua fetalai mai e ova ia Mose. Ia e aveni mea manongi o le pulu na tafa. Ma le sekeleta, ma le pulu kalipana. O mea manongi le lei, ma le pulu li pano le lei. Ia tutusa umalava ia mea. E te whai ai le mea manongi. O le mea palu fe filo i le whaiva o le whai mea manongi. E whaamasi maina, e le lei, e pa ia. E te matu atu inini i foina i si mea. Matu ina atu ai i luma o le antola au o le tūla fono. I le fale feta whai o le whaapotopotonga. I le mea tā te feta ia ia i maoe. Ia sili ona pa ia le mea ia te outou. O le mea manongi fo i e te whaia. Aua lava le whaia se mea whaapea ma outou. E pa ia lava le mea ia te oe mo Yehova. O se na te whaia se mea whaapea e songi songi iai. Ia wawai e se ina lava ia i lona nuu.